Selamat birupagi kaban biradi da ganan Jesus Kristus. Anu iti kita ngirami andu Kristus Raja da bipidan raye ngubo sawa liturgi kita da sawa iti. Ngin ne Tuhan, Guru dangan Raja da nguntud kita da anak buah ne neg perintah da babar kekal. Sibagai rasul ne, kita patut ngilala pimandeg ne da ancah inya da milalu pinulung masu kita. Dengan sien, juh bersama, sama-sama kita nyindi adep kita da gawai Eukaristia iti. Duha nyanda pasal damai neg anak buah ne, dengan Inya da Kudus, dengan neg Inya da magau ne. Duha ganan Ama, dengan Anak, dengan Roh Kudus. Amin. Grasia masu Tuhan kita Jesus Kristus, dengan pinyuka Tampa Ama, dengan komunio Roh Kudus, bidangan ubo-ubo kine. Meng sien lagi dengan roh kaam. Bala kaban biradi, duha ganan Jesus Kristus, jubo kita ngaku dosa, lalu sedia adep kita ngirami misteri kudus iti. Sama-sama kita semayang. Aku ngaku neg Tampa da pala bikuasa, dengan neg kine kaban biradi aku, ngin aku mene-mene bidusa, da wah pikir, da wah sanda, da wah anih da tanda aku, dengan da wah anih da tanda aku. Bada pinyalah adep aku, bada pinyalah adep aku, mene-mene bada pinyalah adep aku. Ngin sien aku nyungga Santa Maria Mama Tuhan, ubo-ubo malaikat dengan bala santo, dengan kine kaban biradi aku, semayang dadeg aku neg Tuhan Tampa kita. Harap Tampa da pala bikuasa masi dengan kita, ngampun dosa kita, lalu ngaban kita neg pimudip aba kekal. Amin. Sama-sama kita nyebut mulia neg Tampa da bingabis sambu. Mulia neg Tampa da bingabis sambu, dengan da tanah damai neg inya da paguh awang. Ami muji akam, ami birakat akam, ami nyembah akam, ami nyimulia akam, ami terima kasih akam, ngin mulia akam da bahas. Tuhan Tampa Raja Surga. O Tampa Amang da pala bikuasa. Tuhan Jesus Kristus, Anak tambu Tampa. Tuhan Tampa, Domba Tampa, Anak Amang. Akam da nyigan dosa dunia, masi dengan ami. Akam da nyigan dosa dunia, sambut semayang ami. Ngin mina akam mah da kudus, mina akam mah da Tuhan, mina akam mah da bingabis datuh, Jesus Kristus, bidangan Roh Kudus, da wang mulia Tampa Amang. Amin. Jubo kita semayang. Bada ijek pingira bala da pisaya ami semayang, O Tuhan. Muhun bijaji buah kiraja kudus, bala ne ira terima pimpuri pimaguh da meh tinatap akam. Pada Jesus Kristus, Anak akam Tuhan ami da mudip, dengan mirindah iyo akam duah pinindi Roh Kudus, idip Tampa adu-adu aniau pengang. Amin. Baca da indi masu buk Nabi Ezekiel. Titep 34, baris sanda 11 tok 12, sambung baris sanda 15 tok 17. Tuhan Tampa nyanda, adep aku ira magau inya Israel, bala domba aku, dengan nginang bala ne, mong penginang domba magau dengan nyindi bala domba ne da bipecah. Aku ira nyindi bala ne masu tempat bala ne bipecah, wang ngare da pete dengan biek sien. Adep aku ira nginang bala domba aku. Aku ira ngagau tempat ngandai dadeg bala ne. Aku, Tuhan Tampa da nyanda. Aku ira ngagau bala ne da biragan, ngaban balik da bilalang, ngkapet da matang, dangan mpuri da mandam. Pak bala ne da simbat dangan daras ira odog kinabes aku. Ngin aku pinginang domba da ngunah anih da adil. Kaping mah, o bala domba aku. Aku Tuhan Tampa ngagau kinde, sien mah aku ira ngadil kinde ngan indi ngan indi, dangan mecah da paguh masu da biek, kelede masu domba. Sanda Tampa. Terima kasih neg Tampa. Saduh, sama-sama kita nyebut saut ne. Tuhan sien Raja da odog pisekesek minan mulia. Sama-sama. Tuhan sien Raja da odog pikesek dangan mulia. Tuhan sien mah Raja da odog pikesek minan mulia. Tuhan meh nggiap adep ne minan pigagah. Meh nyeket adep ne minan kuasa. Saut, Tuhan sien mah Raja da odog pikesek minan mulia. Tuhan meh pijog dunia, mehen ne kai odog nalih. Kurusi raja akam meh tegap masu jaman da sani raye. Masu malar ne akam mah Tuhan. Saut, Tuhan sien mah Raja da odog pikesek minan mulia. Simua pingancak akam dapat odog bisaya. O Tuhan, ramin akam ngan kudus tok pangan dunia. Saut, Tuhan sien mah Raja da odog pikesek minan mulia. Baca da duweh masu surat Santo Paul da indi da kaum Eklesia da Korin. Titek 15, bai sanda 20 tok 26, sambung bai sanda 21. Pak pimene sien mah Kristus meh adeh takat masu pingabes. Jaji gerenti inya da meh bees, da wang pingabes ira odog takat. Mong pingabes maneg masu indi Misia, meh sien lagi pimakat masu pingabes maneg masu indi Misia. Ngin mong semua inya kabes sitagal bisindi dangan Adam. Meh sien lagi semua ira adeh takat sitagal pinindi dangan Kristus. Pak tiap kita ira adeh takat ngajah susun. Kristus sibungas ne. Meh sien wang timpuh pimaneg ne, semua inya da nampu ne. Meh sien pimangan ira maneg. Kristus ira ngalah semua bala padri, perintah, dangan kuasa, dangan ira nyerah pemerintah neg Tampa Amang. Ngin Kristus misti merintah sampai Tampa ngalah semua pisiren dangan kudog bala ne da rungan kejak ne. Pisiren da pimangan nalah sien mah pingabes. Kan ne meh adog kuasa da kendeg Kristus, meh sien lagi Anak Tampa sikedep ne ngasan kuasa sien da rungan kuasa ne, dangan Tampa sien meh atas sigala-gala ne. Sanda Tampa. Terima kasih, Tampa. Sama-sama kita piraga Injil. Alleluia, alleluia. Bijaga-jaga mah, simayang adu-adu. Mpijog gagah minan puno bisaya, da jawa Anak Misia. Alleluia, alleluia. Tuhan bidangan kine. Mung sien lagi dangan roh. Baca masu Injil Kudus ngajah Santa Matthew. Mulia neg Tuhan. Wang Anak Misia mandeg jaji raja, adep nayu bada bala malaikat, ne ira ngulu da takhta dengan inya masu sumang panja bigumbul da jabin ne. Mung sien, ne ira mapat bala ne ndug duweh uruk. Mung pinginang domba, muken bala domba dengan kambing. Ne ira kudog bala domba da keneg awu dengan bala kambing da keneg mahit. Mung sien, raja ira nyenda neg bala da keneg awu ne, kati bo kine da mung udog prakat amang aku. Tumbit tinan pisaka kine pimerinda da mung udog sidia dedak masu malam dunia jaji. Ngin aku siberuk, lalu kine mung nyugon aku pimaan. Aku anga, lalu kine mung nyugon aku kayuh sihok. Aku inya tami, lalu kine mung trima aku. Lundong, lalu kine mung nyugon aku pikayan. Mandam, lalu kine mung nyusul aku. Luar ramin jel, lalu kine mung maneg dubeg aku. Mung sien, bala da paguh pun ira nyabut ne minan, Tuhan, wang mene kah ami dubeg akam siberuk, lalu paan akam? Atau awus lalu nyugon akam kayuh sihok? Wang mene kah aku dubeg akam inya tami, lalu trima akam? Lundong, lalu nyugon akam pikayan? Mandam atau luar ramin jel, lalu gain dubeg akam? Lalu raja ira nyaut, mene-mene aku pidaan neg kine, silagi kine ngundah iti neg indi masu bala iti da biradi dingan aku, kine ngundah ne neg aku. Mung sien, ne ira nyenda neg bala da keneg mahit ne, buhu kine masu aku, ngaban mpa neg adep kine, neg apui da baba kekal da udog sidia dedak mindu dengan bala malaikat ne. Ngin aku siberuk, lalu kine anyap kalan nyugon aku pimaan. Aku awus, lalu kine anyap kalan nyugon aku kayuh sihok. Aku inya tami, lalu kine anyap kalan trima aku. Lundong, lalu kine anyap kalan nyugon aku pikayan. Mandam dengan luar ramin jel, lalu kine anyap kalan nyusuk aku. Mung sien, bala ne pun ira nyiken, Tuhan, wang mene kah ami dubeg akam siberuk atau awus, tami atau lundong, mandam atau luar ramin jel, lalu kai gain nulung akam? Raja sien ira nyaut, mene-mene aku pidaan neg kine, silagi kine kai piduli ngundah iti neg indi masu bala iti, kine kai piduli ngundah ne neg aku. Lalu bala sien ira gain neg ukum da baba kekal, dengan inya da paguh neg pimudip da baba kekal. Injil Tuhan. Puji akam Tuhan Jesus Kristus. Bala kaban biradi dua ganan Jesus Kristus. Minggu iti sien mah minggu da pimenga dua sawa A iti. Lebih lagi, da seluruh dunia, kita ira nyambut andu bahas Kristus Raja. Kita anggap Jesus sebagai Raja. Bukan Raja dunia, pak Raja da ira nyugon pimudip da baba kekal. Sani ne, semua inya bijagudi mikir, Jesus ira mandeg neg dunia iti sebagai Raja dunia. Lebih masu iti, bala ne kai tapat mikir. Masa Jesus udog ukum kebes da salib, Raja Pharaoh pidahan neg semua bala sidadu kudog da bahak, iti mah Raja inya bijagudi. Mung sien, bala sidadu ne pun ira dubeg Jesus, kan adep amu raja, kuah boh adep amu. Kan bala ne mikir Jesus sebagai Raja dunia. Lebih masu iti bala ne kai tapat mikir ne, adu-adu bala ne dubeg bala manusia biasa jadi raja dunia iti. Pak Jesus kai mung sien. Bukan inya da muge dunia iti. Pak adep ne mene ira nyugon pimudip da baba kekal. Dua, Bisaya Rasul ne pun kita ira ngaku bisaya adep mung ti. Adep ne ira ngakin inya. Adep ne ira ngulu da kirusi, lalu ira nyakim inya. Adep ne ira nyugon pimudip da babak kekal neg inya da paguh awang. Mung sien lagi, dua Injil da kaping kita matin ne, kita tentu paham. Mung ngini Tuhan sebagai Raja da pengan dunia ira nyatur bingundak kita da sambu. Kan kita mudip mung inya da paguh awang, kita dapat meret neg pimudip da babak kekal. Kan adep ne dubeg pingundak kita da dunia iti kai tentu paguh, memang kita ira magan piluang ira meret neg pimirin da Tampa. Sien rati kita anggap Jesus sebagai Raja dunia. Masa kita ira anggap ne sebagai Raja adep kita, pak en mina Raja dunia, kita perlu ngajar anih da udog sinan da beda Raja adep. Anyap kala Raja kita meda kita ira biek. Adep ne adu-adu ira nyanjak kita, ira ngundung pimudip kita, ira neg kayuh da paguh. Kan kita kai tentu paham, kai ngajar, ira adu-adu ngilawan sanda Raja, kita ukum adep. Sien mah dua gawai misa iti, jugo kita mene-mene nyungga sada grasia Tampa. Mehen andu bahas Kristus Raja meda pimudip kita ataupun nulung pimudip kita ira panu dua cara da paguh. Amen. Sama-sama kita ngaku pisaya kita. Aku pisaya Tampa Amang da paling kuasa, Pinempa surga dengan tanah, dengan Jesus Kristus, Anak Tampa ne Tuhan kita, da merebek bada kuasa Roh Kudus, mayan masu Maria bapa Tuhan, susah jera ama Pontius Pilatus merintah, adog sinalib kabes dengan Tuhan, namu neg sibayar anu pitaruh namakan masu pingabes, ne nyumat surga dengan ngulu neg taun Tampa Amang da paling kuasa. Masu en ne neg makin inya da mudip dengan inya da kabes. Aku pisaya Roh Kudus, Gereja Katolik Kudus, komunio bala santo, pingampun dosa, resurreksi tibu dengan pimudip babak kekal. Amin. Iti ne, jugo kita semayang neg Tuhan Tampa kita, dadeg kayuh da ginuna kita. Saut dadeg indi-indi pinyungka sien mah, Pinyaga Domba da Paguh, kaping semayang ami. Sama-sama. Pinyaga Domba da Paguh, kaping semayang ami. Kita semayang biguna bala pinuuh gereja kita. Mehen bala ne ira odog pirabih minan pimudip Kristus, da ira pidalan dengan kai odog pidalan. Kita semayang neg Tuhan. Pinyaga Domba da Paguh, kaping semayang ami. Kita semayang biguna bala da mandam. Mehen bala ne ira ngirasa pimasi Kristus da ancah inya da nguntai bala sien. Kita semayang neg Tuhan. Pinyaga Domba da Paguh, kaping semayang ami. Kita semayang biguna adep kita da bigumpul ati. Mehen kita ira lebih pagan piragah Jesus sibagai Raja da ancah inya da ngiluding kita. Kita semayang neg Tuhan. Pinyaga Domba da Paguh, kaping semayang ami. Kita semayang biguna bala da odog nikasi dengan bala da odog nijil. Mehen bala ne ira napud pimasi Kristus dengan terima ne sibagai guru dengan raja da wang pimudip bala sien. Kita semayang neg Tuhan. Pinyaga Domba da Paguh, kaping semayang ami. Kita semayang biguna bala ande dengan amang da kaum kita. Mehen bala ne lebih murah aseng da wang pirancang bala anak ne jaji padri dengan religious. Kita semayang neg Tuhan. Pinyaga Domba da Paguh, kaping semayang ami. Jugo kita semayang. O Tuhan Tampa ami, dengan panu pisaya dakam, Ami adeh nyandar kara simayang ami da kakang, kaping mah. Lalu ngunjah kara simayang sien, ndas marui da pimudip ami. Iti sunggah ami bada Jesus Kristus Tuhan ami. Amin. Bibarakat akam Tuhan Tampa, o baba kayuh, ngin bada pimagu akam, ami ceheng ruti da sinambu ami da kakam, dangan tana, dangan pingundah tangan Mesia, nang ira jaji ruti pimudip dadak ami. Bibarakat mah Tampa adu-adu. Bibarakat akam Tuhan Tampa, o baba kayuh, ngin bada pimagu akam, ami ceheng wain da sinambu ami da kakam, wa anggur dangan pingundah tangan Mesia, nang ira jaji pinihep kudus dadak ami. Bibarakat mah Tampa adu-adu. Simayang kaban biradi, mehen sambu pinyembah aku dingan kine, hudok terima bada Tampa Amang Dapa Labih Kuasa. Harap Tuhan terima sambu pinyembah iti da bawah tangan akam, dadeg puji dangan mulia ganan Ne, dadeg pimagu kita dangan pimagu semua gereja kudus Ne. Terima, O Tuhan, pinyembah kudus iti, da tinan akam kabet ami tinan tiang ganan akam, dangan mehen masu sambu pinyembah iti, ami ira tanggap terima pinuka akam, jugon neg ami kitahat awang dangan neg pinganjak akam. Bada Kristus Tuhan ami. Amin. Tuhan bidangan kine. Mung sien lagi dangan roh akam. Takat bauh awang kine. Ami bisuma neg Tuhan. Jugon nyugon terima kasih neg Tuhan Tampa kita. Ngan ne mene dangan patut. Amang, Tampa Dapa Labih Kuasa dangan mudip adu-adu. Mana paguh dangan biguna deg ami, kan ami adu-adu dangan tapi-tapi pun nyugon terima kasih neg akam. Ubo-ubo kayuh udog tinamba akam, ubo-ubo masa dangan timbu ngajah atur akam. Pak akam meh milih ngundah Mesia, dawa gayen akam. Ngancak ne bikuasa nundu ubo-ubo dunia, dawa ubo-ubo pinurusan ne. Akam ngancak Mesia nyaga kayuh da meh udog tundah, muji akam tiap andu sitagal pimindah dangan kuasa akam da pala bahas, bada Jesus Kristus Tuhan ami. Ami muji akam Tuhan, sama dangan ubo-ubo bala malaikat, dawa nyanyi bala ne da ripu rami. Kudus, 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 Tuhan Tampa Sabaoth. Surga dangan tanah puno bada mulia akam. Hosana da pingabih sambu. Bibarakat ne da mandeg dawa ganan Tuhan. Hosana da pingabih sambu. Akam nyan kudus raye, O Tuhan, utak ubo-ubo pingudus. Bada kudus sambu iti ami simayang, pituhun Roh akam da tunduh ne mung pingirabo ambun. Mehen ne jaji dadak ami, dibu dangan daya Tuhan ami, Jesus Kristus. Wang ne udog tijua, dangan rela terima pinusa dangan pingabes ne, ne ngimbit ruti dangan nyugon terima kasih siningkap ne, dangan jugon neg bala murid ne nyanda. Sambut iti, ubo-ubo kine, dingan naan, ngin iti mah tibu aku, da ira jugon dadak kine. Minan cara da sama, wang puan maan, ne ngimbit calis, dangan ini sida lagi nyugon terima kasih, jugon ne calis neg bala murid ne nyanda. Sambut iti, ubo-ubo kine, dingan sihok masu ne, ngin iti mah calis daya aku, daya sumbaka bahu dangan da babak kekal, da piluah dadak kine dangan dadak ubo-ubo inya, dadak pingambun dusa, tunda iti tinan tiyan aku. Misteri Bisaya. Ami piraga pingabes akam, O Tuhan, dangan ngaku resureksio akam, Tok agam mandeg lagi. Sien rati wang ami nyirami pindian pingabes dengan resurrección, ami nyarah neg agam Tuhan, ruti pimudip dengan chalice pinguang, nyugon terima kasih, ngin agam mun nyitong ami tanggup da jawi agam dengan pidaran agam. Dengan segan awang ami semayang, muhun hawa maan dibu dengan nihep daya Kristus, ami ira udog sinindi jaji Indi Bidar Roh Kudus. Dian, O Tuhan, gereja agam ti binda da selalu dunia, dengan taban ne neg pimudip da pinu, tulung minulung, dengan Francis Santa Papa ami, dengan Simon Bo Bishop ami, dengan semua padri. Dian bala biradi dadi dengan dayung ami, da muh bos buat pengarap dengan resurrección, dengan semua inya da muh kabes buat pimasi agam, nada bala ne dua jawa jawi agam. Masi dengan ami lagi ami semayang, muhun bidangan Santa Maria Baba Penghana da Tampa, binunun Santa Joseph, bidangan bala rasul, dengan semua bala santo, da muh puan agam masu sani ne. Ami ira suang nyambut pimudip baba kekal, dengan ira muji, dengan nyimulia agam, bada Anak agam Jesus Kristus. Bada ne, bidangan ne, dengan duan ne, O Tampa Amang da pala bikuasa, dua pinindi Roh Kudus, O bimulia dengan pimatu da pinyempurna, dadak si umur-umur. Amin. Jubo kita nyaba Tampa da anja kita minan semayang Amang ami. Amang ami da surga, ganan agam ngan kudus, pimrintah agam mandeg, pingira agam ira adep da tanah meng bada surga. Jugon neg ami andu iti kayuh naan ami andu. Ngampun dosa ami, meng ami ngampun inya da bisalah ngilawan ami. Ngiban ami masu pinganjur dengan pilapas ami masu anih-anih biye. Pilapas ami, O Tuhan, ami semayang, masu semua pimiye. Masi jugon damai da ami da timbu iti se. Muhun bada pimasi agam, ami ira lepas masu dosa, dengan selamat masu semua pinusa. Wang nyimpan pingarap kudus, dengan pimedeg pinibus ami Jesus Kristus. Ngin pimerintah, kuasa dengan mulia agam ngampu ne, iti se dengan adu-adu. Tuhan Jesus Kristus, anian da neg bala rasul ne, damai da kantak aku, damai aku da jugon neg kine. Aba tubek dosa ami, pak tubek pisaya gereja agam. Dengan masi jugon neg ne damai serta pinindi ngajah pingira agam. Da mudip dengan merinta adu-adu anyau tengan. Amin. Damai Kristus bidangan kine adu-adu. Meng sien lagi dengan roh agam. Jubo kita nyuhun tanda damai neg bala adep kita. Damai Kristus. Domba Tampa. Domba Tampa, agam nyigan dosa dunia, masi dengan ami. Domba Tampa, agam nyigan dosa dunia, masi dengan ami. Domba Tampa, agam nyigan dosa dunia, jugon pinyanang neg ami. Iti mah Domba Tampa. Iti mah ne da nyigan dosa dunia. Biberkat inya da taban dog pimaan Domba. Tuhan, aku kaik tangkeb agam ngadep ramin aku. Pak mina sabut mah sanda, lalu ihang aku jadi tirasen. Amin. tegap kine. Ngin aku adu-adu adeh bidingan kine sampe tukunan masa, kuan Tuhan. Jubo kita semayang. Ami semayang, O Tampa Dapa labih kuasa, muhun asi inya da jugon akam pininang pitawa dua misteri kudus iti, kai ira buhu masu akam. Iti sungga ami bada Jesus Kristus Tuhan ami. Amin. Tuhan bidingan kine. Mung sien lagi dengan roh kam. Tampa Dapa labih kuasa, berkat kine dengan semua bala abi mamba kine. Mang, Nak dengan Roh Kudus. Amin. Panu dua damai Jesus Kristus. Terima kasih, Tampa.